wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala nabi ummihi alihi washabi ajmain amma ba'du. alamin kepada saudara semua dimanapun berada. Semoga selalu diberi keselamatan, selalu diberi kejayaan dan selalu aman dimanapun berada. Dan di dalam pertemuan kali ini Mbak Salim akan membagikan sebuah keilmuan yang mana dengan ilmu yang Mbak Selimijasakan ini. Semoga saudara selamat dari senjata tajam. Selamat dari sabetan golok. Selamat dari tusukan. Dan selamat dari pengeroyokan. Karena ilmu ini sangatlah simpel. Dan bisa diamalkan dimanapun saudara berada. Nah ilmu kekebalan ini bukan ilmu kebal mutlak. Ya seperti halnya ilmu kebal debus, ilmu kebal agresif, tapi ilmu kebal defensif. Nah, apa yang dimaksud dengan ilmu kebal defensif? Yaitu sebuah ilmu bila di saat terjebak, bila di saat terdesak, bila di saat kepepet, ya, di tengah jalan, contohnya, saudara dicegat atau dibegal dan motornya mau diambil, pastilah kita berebut. Ya, milik kita mau direbut orang lain di tengah jalan, pastilah kita akan duel. Namun di sisi lain, kita pasti akan bergetar dan mundur bila si begal atau si lawan membawa sajam. Baik itu berupa pentungan berupa Senjata tajam, celurit, golok, dan sejenisnya yang akan mengarah ke tubuh kita pastilah kita akan menyerah. Nah, ilmu ini bermanfaat di saat terdesak tersebut. Maka, dengan refleks akan menggerakkan tubuh kita, ya, dengan otomatis, insya Allah akan menyelimuti energi. Jadi, di saat kita ditodong dan kita secara refleks membela diri ya dengan membaca satu kali atau tiga kali doa amalan ini maka seketika maka seketika itu juga akan terasa refleks di dalam tubuh kita menjadi panas ya tangan kita akan bergetar dengan sendirinya dan seperti halnya bela diri gaib ya kita akan bergerak secara otomatis untuk membela dan tentunya di lain sisi si pengeroyok atau si begal pastilah akan melawan juga. Nah, di saat si begal mau mengeroyok kita, kita tarik nafas di dalam hati ya, niatkan doa tersebut. Di saat terdesak pastilah doanya tidak hafal ya, tapi cukup diniatkan. Nah, lalu dengan tahan nafas di saat si pembegal mau membacokkan tup, apa? golok atau pedang atau celurit ke tubuh kita maka saat sipikal membacokkan tetap bertahan dengan cara tahan menafas sambil niatkan doa ini nah bagaimana doanya dan apakah memakai puasa untuk menguasai ilmu tersebut tidak ilmu ini bisa langsung ditajrib dan diamalkan doanya sangat simpel dan di saat bertempur itu Saudara pastilah akan merasakan sabutan pedang itu sangat sakit. Memang di tubuh kita akan sakit menerima pukulan benda itu. Bek. Ya, pasti akan sakit. Tapi itu tidak akan bisa melukai kulit kita. Kulit kita memang memar ya. Baju kita, jaket kita memang sobek dan nanti ada bekasnya seperti bekas merah atau bendul-bendul di kulit tubuh kita, namun itu tidak mengeluarkan darah, ya cuma badan kita yang sakit, tapi tidak mengeluarkan darah. Nah, sifat ilmu ini memang demikian. Boleh, baju jaket boleh sobek, tapi kita tidak berdarah. Nah, masih bisa melawan si begal tersebut, pastilah tiga kali bacokan atau sabetan ya kita tidak mengeluarkan darah hanya sobek saja otomatis si tersebut akan lari terbirit-birit nah karena apa ketakutan kepada diri kita tergantung kita melawan atau diam saja ya Nah untuk meringkusnya saudara boleh berteriak yang penting saudara selamat Nah, untuk mengamalkan ilmu ini sangatlah simpel Dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim Wal yatalatof Walayu siran nabikum ahada Wal yatalatof Walayu Wal, Basalim Salim ulangi Wal yatalatof Walayu siran nabikum ahada Bismillahirrahmanirrahim Wal yatalatof walayu siran nabikum ahada. Nah, doa ini ada di surat Al-Kahfi ayat ke-19. Nah, dalam Al-Quran tulisannya sangat hmm, yang ada tinta merahnya itu ya. Ilmu ini tidak diijazahkan dimanapun ya. Ilmu ini didapatkan di saat perjalanan. Jadi ilmu ini belum ada di perguruan manapun. Ilmu ini adalah ilmu praktek, jadi amalkanlah doa tersebut sehabis sholat Maghrib dan subuh sebanyak tujuh kali. Ya, sebanyak tujuh kali baca doa tersebut dengan cara menahan nafas. Lalu, setelah membaca tujuh kali, tiupkan ke telapak tangan saudara dan usapkan ke seluruh tubuh. Nah. Bila saat saudara mau berpergian, jarak dekat, atau jarak jauh, atau dimanapun berada, cukup baca doa tersebut sebanyak tiga kali dengan cara menahan nafas. Nah, dan di saat kepepet atau terdesak, cukup niatkan saja doa itu, maka, deseng, maka dengan sendirinya. Kita akan merasakan energi positif atau energi sangat panas sekali menjalar ke tubuh saudara. Nah, nanti Mbak Salim akan buatkan subtitle. Ya, cek di subtitlenya itu ada subtitle. Pilih bahasa Indonesia, ada bahasa Inggris. Ya, pilih saja bahasa Indonesia. Nanti akan jelas ayatnya tersebut. Nah, ilmu ini banyak digunakan oleh para pengojek ya karena rawan di tengah jalanan atau driver atau ke keamanan satpam dan sejenisnya ya Mbak Salim sering mengijasakan ilmu ini dan alhamdulillah selama mengijasakan ini eh, orang yang mau dibegal tidak jadi dibegal orang yang mau ditodong tidak jadi ditodong nah orang yang mau perkelahian seperti halnya anak STM itu kan banyak ya yang berkelahi pakai celurit dan ini itu tapi Alhamdulillah diincar berapa kelompok pun dia lari lolos dan ilmu ini tidak harus kebal tapi keselamatan itu lebih utama nah kepada saudaraku semua dimanapun berada semoga ijazan ilmu ya anti sajam keselamatan ini bermanfaat bagi kita semua. Silakan diamalkan bagi saudara yang berkenan dan silakan diabaikan saja bagi saudara yang tidak berkenan karena ilmu kebal ini bersifat defensif. Amalkan segera bila keselamatan kita terancam. Amin amin ya robbal alamin. Ikutin terus channel Mbak Salim dimanapun saudara berada. Salam live streaming. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. dan Mbak Salim akan menyapa sebentar ya Hendrik Saputra hadir Alhamdulillah Uki Pantai Tambak Sari hadir ya hadir kembali Selfie Rizkia Adakah kebal ya senjata tajam yang berupa jimat ada ada itu semacam gembolan ya ya Mbak Salim belum membuat itu tapi ada itu Assalamualaikum Mbak Salim masih sukses itu banyak eh, kalau chat tidak dibalas itu mungkin antri karena ribuan yang masuk harap maklum ya harus bersabar Wong Desok Khabil Tum salim Salam Kembali Zidan Aliasah Hadir Hadir Kembali Oke okay. Terima kasih kepada saudara semua live streaming hari ini doakan semoga live streaming terus berlanjut Amin Amin ya robbal alamin Salam kebal defensif Assalamualaikum, Warahmatullahi Wabarakatuh.